Kan saya lagi kan boleh aja, Caca. Ya, ini ayam saya, ini apaan ini? Udah kayak kucing. Nggak boleh meleng. Udah lama nih di sini nih. Hah? Masa baru datang? Baru datang. Baru datang, yang pasti dari mana sih? Dari pos, ya. Ini bukan mau sekolah. Udah pulang. Oh, lagi pasti mau tahu urusan orang. Heeh deh. Udah pulang sekolah, bukan pulang ke rumah, pulangnya kemari. Biarin makan dulu. Oh, itu suara boleh dirawat. Rawat. Jangan Suara? iya. Kalau suara pengen enak gampang, jangan makanya Mamat suaranya basah emang kenapa? Apa emang? Saya kemarin ngisi, Bang, pernah ngisi. Oh, ngisi suara nyanyi? Iya, ngisi bak. Bahan bakar kok kedik lu. Ayo dong, ayo dong. Ayo. Itu suara betul-betul khas. Khas dong. Makanya kalau suara udah begitu bagus, rawat yang baik. Baik. Kayak suara abang serak basah. Emang kenapa? Kenapa? Bagus. Sering nyebur ke ngempang. Emang suara abang emang bagus? Oh, abang biasanya suka main ke midi. Midi puter? Iya. Ayo dong kan nyanyi dong. Jian dong. Jian. Iya, Jian dong. Ya, tapi sekarang dia mau nyanyi berdua. Berdua? Berdua. Oh. Sama. Oh, duel. Duel, duet. Duet. Duet? Duel, mau berantem. Udah sekarang Bang Mirin sama Bang Mamat sweet aja dulu. Sweet, ayo. Jadi kalau yang menang? Yang menang nyanyi sama Nyanyi, dia. nyanyi berdua? Iya. Iya, ayo coba. Nah. Siapa menang? Saya. Ya udah. Lu apa lu? Gue pinjam dulu ya cowoknya dah. Oh. Lu menang? Iya. Oh, cowok. Cewek. Udah, nyanyi deh, abang Hah? nyanyi berdua deh sama Berdua Jian nih. ya. Nggak apa-apa nih. Nggak apa-apa. Dipinjam. Pinjemin sebentar. Lo sama Balikin cowok lagi aja ya. dulu nih. Ah, iya. Sorry ya, Mirin ya. Boleh nyanyi. Sorry ya, Tapi sebentar ya. jangan dekat-dekat. Soalnya Mamat baunya lain. Sungguh kasih. Raja. Sekarang balikin lagi Bagaikan dong. raja Balikin dan lagi dong ratu. cowok gue. Raja dan ratu. Kalau ini ratu dan King Kong. Kan saya lagi kan boleh aja, Caca. Ya. Ini ayam saya ini apaan ini? Sampet. Udah kayak kucing. Nggak boleh meleng. Udah lah, mana di sini nih? Hah? Masa baru datang? Baru datang. Baru datang, emang pasti dari mana sih? Dari pos ya, ini bukan mau sekolah. Udah pulang. Oh, lagi pasti mau tahu urusan orang. Oh, deh. Udah pulang sekolah, bukan pulang ke rumah, pulangnya kemari. Eh, biar. Kan makan dulu, Pak, lapar. Ini anak sekolah yang kelas kota, bukan kayak Pansip. Sekolahnya di desa, makannya lontong udah basi. Ah! Kalau anak sekolah seperti saya makannya perceken, perceken. Bang Mari paling banter apa? Iya. Bakwan. Bakwan. Daging itu, Mas? Bukan. Ayam. Ayam. Neng makan ini, pocel ini, Neng. Ini pocel nih. Apa? Suka begitu. Lagian abis pulang. Ayam deh, Mas. Ayam, Mas. Bukan. Bukan. Empuk itu, Lu Mas. mau, Le? Enggak, bukan. Pansip mau? Wah, Mau Pansip? wah. Ogah. Ogah. Enggak ya udah. Mau. Kalau umpama mau jangan bilang ah. Nih, Action aja gua. Nih. kalau Cacingan lu. kalau Pansip mau minta aja Pansip. Aja. Kayaknya gua juga kepengen makan kayak lu, Mas. Nih. Duh, Kalau Pansip mah udah keliwat umurnya udah pada hampir nyampe. Enggak, maksud gua begini, Rin. Gua kalau lihat lu makan begini, Kenapa? ya wajar aja kalau lu ngasih gua gitu. Oh, Bapak juga mau? Siapa gua? Wah, lu ngaduk aja bapaknya. Nah, udah. Ayo. Lu, yang aja dong. Ayo. Nah, itu lagi banyak. Makasih, makasih. Masih. Masih, Mas. Masih. Lu mana lu? Nih, Rin doang. Agak ejek lu. Ya. Ngapain nih? Pak RT. Pak RT lagi nih, ada Ini nggak salah ini. nggak salah sarinya Pak RT. Nggak salah apaan? Apa Pak? Kacau, SB juga kacau. Hei, Pasti nih, pasti, Kenapa? pasti. Cai. Cai. Apa cai? Apa tuh cai? Cai cai. Ada Apaan, Cai? ada aja ngaduk-ngaduk aja lagi. Ada juga kacau. Eh, ini Pak RT makan, Pak RT. Mau ngapain nih? Biasa Pak RT maklum lagi jalan-jalan. Kenapa itu? Ini Percikun. percikun, Hah? pikun. Percikan. Pak RT makan ayo. Boleh dong. Boleh, Pak RT mau? Boleh dah. Makan ayam mau? Cengar-cengar. Enak gitu. Iya, orang digoreng campur terigu, masa kagak enak. Pak RT, lihat. Ah, siapa RT? Macan lu bisa aja lu. Bukan macan, singa. Pak RT, Pak RT. Sama sebelah Mamat. Waduh, laku juga lo. Ini Pak RT. Empuk gitu aja empuk. Apanya? Itu ada ikan gitu empuk. Ah, Ikan ini Pak RT sebelumnya digoreng, memang direbus dulu, jadi makanya empuknya mendasar. Itu kan kentang ini. Kentang, kentang. Ini yang disiris kentang ini. kentang, Pak RT mau? Nah, Empuk kali ya. empuk. Nanya mula empuk Pak RT mau? Cengar cengir. Gurih pada itu. Ya, ngaduh kok. Lah gurih Pak RT mau? Atuh dah boleh atuh. Boleh. Mat, mat, mat. Bapak Pak RT luanin, mat. Supaya tenang nih. Hah? Supaya tenang. Ya, Ki. Kasih. Kasih. Kasih jangan. Kasih. Yang mana? Yang mana kayak kasih? Bapak, Mak. Pak, yang semono Bapak. Nih. Ah. Ngerti kan Bapak udah? Ngomong apa lo? Lah. Nih, Ngerti. saya kan lagi ngobrol. Yang saya maksud supaya nanti di rumah. Ah. Iya kan? Tahu lu nggak suara apa-apa sih. Emang Bang ini Gue sih kalau bulan ini gue belum pergi, gue melihatin aja lo. Jangan Bang Mamat beliin deh. Mendingan. jangan begitu. Jangan begitu dong Pak RT. Kan saya ini lagi senang, lagi boleh dong sekali-sekali. Jangan ganggu aja Pak RT. Heeh. Boleh kan? Ya. Boleh kan?